Kua poroporoākitia tētahi o ngā kaihaka whakamutunga o te rōpū motuhake o Tuini Ngāwai, arā, o Te Hokowhitu-a-Tū. Arā a Violet Williams o Ngāti Porou kua poroporoakitia nei. I whānau mai a Williams i te ākau o Tokomaru, ā, i tupu ngātahi hoki a ia i reira i te taha o Ngoi Pēwhairangi me Tuini Ngāwai. Ahakoa i nuku ia ki Ōpōtiki, i pūmau tonu ia ki Te Hokowhitu-a-Tū. Koinei hoki te tau e whakanui ai taua rōpū whakahirahira i tōna tau 80. Te mana me te wehi e, Te mana me te wehi e, Hei hoki tawhiti nui, Kei te whiti pamama. E 84 te pakeke o Violet Williams ka mate nei. I tū ngā karakia whakamutunga ki a ia i te marae o Ōmaramutu, ā, e kui e, moe mai rā. I te moenga roa, tē au, tē rea, tē whakaarahia.